Hola amigos, continuamos con nuestra ruta de la lavanda. Carpentras era nuestra tercera parada en nuestra particular ruta de la lavanda y aún no habíamos visto ninguna plantación, pero sabíamos que ya estábamos muy cerca y que no nos iban a decepcionar. Por el camino dejamos un par de ciudades que intentaremos volver para poderlas visitar más adelante y más tranquilamente, ya que en esta época la masificación de gente es horrible. Nimes y Aviñón. En nuestro paso por Aviñón pudimos ver que era muy bonita y para no romper nuestro esquema de ruta decidimos que la visitaríamos en otra ocasión, ya que tiene muy buena pinta. Antes de llegar a Carpentras tuvimos que repostar la nevera, lo que ya nos recortó un poco la mañana. Cruzamos con la autocaravana por el centro de Carpentras, en busca de un parking en el que pudiéramos dejarla sin problemas. Encontramos uno que queda a unos 500 metros del casco antiguo, y no tuvimos ningún problema. Ahí además está bajo la sombra de los árboles, cosa que se agradece mucho en el mes de julio. Creo que no habría problema en pernoctar aquí, aunque nosotros no lo hicimos. Os dejamos la info del parking en los enlaces del vídeo. Entramos por la majestuosa Puerta de Orange y enseguida nos adentramos por sus callejones hasta llegar a la plaza de Charles de Gaulle, en donde ya nos encontramos con los edificios más emblemáticos. Carpentras es la antigua capital del condado de Benasque. Conserva muchos recuerdos de su pasado. Esta ciudad histórico-artística está situada en pleno corazón del Vaucluse. El pasear por sus pequeñas calles y plazas te hace retroceder al pasado. La Catedral de San Sifredo es construida por la orden del Papa Benedicto XIII a principios del siglo XV. De estilo gótico meridional, alberga pinturas, esculturas y la Santa Brida del emperador Constantino, forjada con uno de los clavos de la Pasión en el siglo IV. La sinagoga, otro monumento de interés, fundado en 1367 y ampliado en el siglo XVIII, es la más antigua de Francia, todavía en funcionamiento. Su sala de culto está ricamente decorada y su Magbe, o baño ritual, data del siglo XIV. El hospital es otro bello edificio, famoso por su antigua botica y su gran colección de tarros de barro. Con 26 metros de altura, la Puerta de Orange es el último resto de la época medieval y era parte del conjunto defensivo formado por 4 puertas fortificadas. Teníamos un calor agobiante, por lo que decidimos poner rumbo a nuestro próximo destino y buscar un sitio para pasar la noche. Consultamos el Park4Night y nos mostraba un área en nuestra ruta en el pueblo de Malemort de Comtat. Nos dirigimos allí sin saber muy bien lo que nos íbamos a encontrar. Encontramos el área que está prácticamente en el centro del pueblo, al lado de unas escuelas y de un museo. Tiene servicios de llenado y de vaciado, se puede pernoctar y es totalmente gratis. Muy bien por este servicio del Ayuntamiento de Malemort de Comtat. En los enlaces del vídeo os dejamos las coordenadas GPS.
Ya que estábamos aquí, fuimos a dar una vuelta por el casco antiguo del pueblo y nos llevamos una grata sorpresa. Pese a ser muy pequeño, en sus calles se encuentran imágenes muy bonitas. Malemort-du-Contat es una aldea que está en el sureste de Francia, en la Provenza, en el departamento de Vaucluse, en la región de Provenza-Alpes-Costa Azul. Tiene poco más de 1.700 habitantes y está a 15 kilómetros de Carpentras y a 37 kilómetros de Aviñón. Cuando hicimos esta ruta aún estaban vigentes las restricciones por el tema de la COVID-19 y casi no podíamos acceder al interior de ningún recinto cerrado, por lo que no pudimos entrar a la iglesia. Una lástima porque desde fuera se veía muy bonita. Un dato curioso de Malemort-du-Contat es que, por lo pequeño que es este pueblo, dispone de 2 lavaderos públicos. Evidentemente están en desuso, pero están muy bien conservados. Una vez visto casi la totalidad del casco antiguo de este bonito pueblo, nos pusimos en marcha para nuestro próximo destino. Nos estábamos preocupando porque todavía no habíamos visto grandes extensiones de campos de lavanda y nos preguntábamos si no nos habríamos equivocado de fecha y de ruta, pero en las próximas paradas recuperaremos totalmente la idea principal de nuestra ruta. Amigos, nos vemos en nuestro próximo destino.